Natur y busnes yw busnes dŵr, ni'n cyflenwi dŵr i dros 2 miliwn o bobl yng Nghymru ac yn rhannau o Loegr. Dyn ni'n gwasanaethu nhw 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos ac yn cyflenwi dŵr glân ac yn mynd i ffwrdd â dŵr gwastraff oddi wrthyn nhw. Mae dŵr yfed a gwasanaethau trin dŵr yn angenreidiol i'n cymunedau ac i'n economi. Ac ni'n teimlo fel cwmni bod yn holl bwysig taw ein cwsmeriad yn cymunedau sy'n wastad yn dod cynta. A dyna pam o dŵr Cymru wedi cael ei greu fel cwmni nid yr elw. A dyna pam ni'n meddwl bod yn holl bwysig bod ni'n buddsoddi dros 1.7 biliwn o bunnoedd dros y 5 mlynedd nesaf i gwella'n gwasanaethau ac i sicrhau bod yn biliau ni'n cael ei cadw mor isel a phosib. Dyn ni hefyd yn helpu dros 60,000 o'n cwsmeriad gyda tariff special i helpu rhain sy'n wir yn stryglo i dalu. Dyn ni'n cyflogi rhyw 2,000 o bobl yn uniongyrchol tu fewn i'r cwmni i ddarparu'r gwasanaethau sy'n eisiau ni, ond dyn ni hefyd yn cynnal rhyw 2,000 o swyddi ychwanegol yn yr ardal trwy ein supply chain a trwy ein contractwyr. Mae Cymru'n enwog am ei ddŵr ac yn wylo dŵr Cymru, rydyn ni'n sicrhau bydd yr cyfoeth naturiol holl bwysig yma yn cael ei ddefnyddio i'r gorau i'r lles yn cwsmeriad heddiw ac i gynhadloedd sydd i ddod.